Wid d tid i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen, anda ma tellam. Id-wen zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg temdint n Columbus. Xas akka ur tettwassen ara aṭas dagi di Marikan, neɣ ar Leqbayel, mais awanak neɣ l'État i deg tella, mussnaw aṭas imi d awanak n l'Ohio. Tsellem d akken Leqbayel tura llan rennun-d s waṭas ar dagi ar l'Ohio. S vidéo-agi ad d-nesken kan akka cwiṭ Columbus, diɣen après nemlal-d Fuḍil, yiwen n gma-tneɣ i yettidiren dagi, ifka-yaɣ-d kra imeslayen, attan tvidyut-agi ar ɣur-wen. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. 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 When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Tura ihi, aql-aɣ d Fuḍil, d yiwen uqbayli i yettidiren dagi di Columbus. Fuḍil, azul fell-ak. Slama-nwen a zzin, tikkelt 5 ɛeslama-nwen ar Columbus, donc vous êtes les bienvenus. Aḥid. S kra imeslayen, aniwa-t Fuḍil? Donc, Muḥend Fuḍil, c'est une personne d immigré, netta am Leqbayel akk i yettimigrin partout deg ddunit. Donc, yettɛici, voilà, dagi Columbus, Ohio State, deg Lmarikan Ugafa. Donc, mi hwa-yawen, depuis 2016 akkenni, donc ar tura, ar wass-a, chaque ussan aql-aɣ mazal-aɣ da. Acu nniḍen, donc, nekkini les origines-inu n Uqbu, lwilaya n Bgayet, et puis par la suite, d la loterie-agi, yeɛni, s d-ruḥeɣ ar dagi, donc, voilà, aql-aɣ nekkat ussan, nekkat-nneɣ, et puis voilà. Tanemmirt i Fuḍil. Amek almi d almi i yextar Fuḍil awanak n l'Ohio gar wiyaḍ merra? Bon, yuɛer ad d-tafeḍ, tsemma, lǧawab ɣef useqsi-agi-nni, xaṭer aṭas n lwilayat akk lhant dagi, pratiquement, et puis ad tɛerfeḍ anda truḥeḍ. Vraiment, c'est pas facile de décider anida ara truḥeḍ. Xaṭer lhant akk, tamurt-agi tesɛa lxir, mais dagi, mi yiwen ilaq ara ad iẓer belli iman-is yekka-d deg temnaḍt iẓawaliyen, nekkni on est socialiste, on est, xas tesɛiḍ keččini l'entourage-inek d aẓawali, teḥwaǧeḍ akka ad ten-tɛiwneḍ. Donc, awah Rebbi ad ixdem yiwen un choix, ad ak-t-issaɛed ɣef leqraya-ines déjà, ad isers iqjan-is deg lqaɛa. Akken d asawen aseggas ɛamayen d snin, mi yerfed iman-is, yezmer umbeɛd ad idiplasi, ad imuvi akken qqaren dagi. Ad iruḥ, ad idiminaji somewhere anida i yesɛa la représentation n ṣṣeḥ n Lmarikan, parce que l'image-agi diɣen, ama deg ssinima, ama akken nettwali deg télévision, nenwa Lmarikan d lḥaǧa. Asmi d-newweḍ ar dagi, tban-aɣ-d d ayen nniḍen. Yettili peuple-agi d axeddam mliḥ, peuple yella leɛtab, yettili ciṭuḥ udular ixdem ṛṛay-is. Ziɣen lbaṭimat akk ur ttakket ara aɣrum, ilaq ad txedmeḍ, ad tekkreḍ ɣef 5, ɣef 4, ad tcuḥeḍ, et cetera, akken ad tɛawneḍ iman-ik, u ad tɛawneḍ wigad i k-d-iḍewren, bien sûr, ama deg la communauté, ama la famille, ama. Donc, c'est pour ça que nextar annect-agi. Ohio, mačči d ayen nniḍen. Donc, nettwali tura dagi di Columbus, dagi deg l'Ohio, justement, la communauté tettzad, tettimɣur, aṭas i d-irennun deg useggas ar useggas. D acu i tenniḍ f wayagi? Bon, tettimɣur, han taggara-agi, c'est-à-dire, le gouvernement-nsen dagi, ḥwaǧen ixeddamen aṭas, la société-agi ur twenneɛ ara. Ma d ifinyanen, ma d tagi akkit les flux-agi sociaux yesɛan dagi-ni. Diɣen aqcic-agi toujours, ils ont des problèmes conjugaux par rapport à la famille, ils sont pas orientés akkagi dans le, alma leḥqen ama 30 d asawen. Akken d asawen imir-nni tiḥwiǧin i d-awin deg berra, la crème diɣen, ak-iqqar lbak, ilaq ad tesɛuḍ lbak belli ad k-id-nawi ar dagi, la loterie, par exemple. Netta ur t-iḥwaǧ ara lbak, principalement, nufa-d lɛibad-agi, malheureusement, nxeddem gar-asen, ur sɛiɣ d acu-ten. Akka i yebɣan ad wissen d acu i ixeddmen akkagi, par rapport à ssiyasa, la politique ɛlayan. Mi nekkni akka terre à terre-agi kan deg lqaɛa, nufa-d iman-nneɣ aql-aɣ dagi, skud ɛmel rnun-d wiyaḍ. Yerna c'est difficile de s'organiser, tuɣaleḍ individualiste deg système-agi. Ur yettaǧǧa ara ad tesɛuḍ l'énergie neɣ lweqt i wakken ad tefkeḍ i wayeḍ, txemmeḍ kan f yiman-ik. Parce que Ṛebbi i yellan dagi, le gouvernement diɣen i k-ipousse ad tuɣaleḍ akkagi. Ur tesupportiḍ ara ula d iman-ik des fois. Kečč d iman-ik ad tessneḍ, alors la d-ternuḍ wayeḍ, neɣ l'association, neɣ la communauté, neɣ something, donc c'est pas facile. Mais avec le temps, c'est possible. C'est-à-dire, ma nefhem Fuḍil, d akken le système n tmura-agi yeqwan akka, yettpousse amdan yettuɣal individualiste, akka. Yettuɣal mliḥ, le capitalisme d wagi d anat-ines, c'est-à-dire, il va te fragiliser pour t'exploiter à la base. C'est-à-dire, nutni ur ḥemmlen ara dagini lɛebd ad yili yeqwa, nutni kan ara yeqwun. C'est-à-dire, le projet-nsen iban, tura i d-ufiɣ la marche dihin akk, l'oligarchie akked winat, les familles royales llant dagi. Pire kan da nniḍen, c'est une démocratie de façade kan, mais au fond, ils contrôlent tout. Les caméras partout, dɛwa, tu te sens pas vraiment akkagi libre dans les portables-nsen kif kif et tout. Donc, fad imarni, kra mi d-nniḍ kan f la communauté, aṭas tura teqwa, wa ixezzer wa, wa yettagad wa, parce que nuɣal nuɛer diɣen à titre individuel. Nekkni s Leqbayel, i bɣiḍ ad d-tiniḍ. Et bien sûr, en tant qu'immigré. Wagi, tusma, akken qqaren, ma ihwa kan nexdem akkagi, aquddim deg la psychanalyse, akkagi, yiwen mi ara icanji, ad quitter la zone de confort, deg la, c'est ça. Il pique des dépressions, yettfiqi war, c'est des degrés. Puis par la suite, ad yuɣal afig i d-yufa zdat-s. C'est un enfermement sur soi-même. Exactement. Donc, c'est un manque d'épanouissement. Nekkni nettcuḥḥu, ur nettṣerrif ara, ur netteffeɣ ara, ur nesɛi ara un style de vie, un mode de vie n dagi. Timura-agi, il y a trop de vide, beaucoup d'espace. Ad tejriḍ iman-ik, ad teẓreḍ d acu i tebɣiḍ. Ad teqqimeḍ ar lemri, ilaq au moins 10 dqayeq deg wass, d acu i tebɣiḍ, d acu i k-id-yewwin ar ddunit, mačči ar tmurt-agi, ar ddunit. Parce que tagi tecba ddunit tmurt-agi. Ça, vraiment des opportunités, anida lɛebd ma d agla exploité dans le bon sens, il pouvait avancer sur le plan personnel, neɣ régional, neɣ même communautaire, mais oui. Donc, bac ad nkemmel deg tikti-agi, donc, zemreɣ ad d-iniɣ d akken atmaten-agi d tiyessetmatin i d-yettasen ar dagi, am akken zgalayen aṭas iberdan i wakken ad nnecraḥen. En plus, ixeddim, parce que bac ad tiliḍ productif, ilaq ad tennecraḥeḍ. Ahit ur ttruḥun ara leḥwayeǧ-agi, xas akken d leḥwayeǧ i yellan zdat-sen, neɣ ma nezmer ad d-nini akka, ma fehmeɣ. Cwiya, ala lbayt akken i qqaren, c'est-à-dire cwiya, mais huwa capitalisme qui pousse, yettili l'overtime, des heures supplémentaires, dagi ad tḍemɛeḍ ad d-tawiḍ cwiṭ n dollar, ad txedmeḍ 12 swayeɛ, 14 swayeɛ deg la journée, atan Uber akka i d-ixeddem, ad k-yetturar f les neurones, atan ad tesɛiḍ, ad tafeḍ iman-ik tettaẓaleḍ kan deffir udollar-nni, ayen nniḍen akk iruḥ-ak, ad tettuḍ akk acu k-id-yewwin ar ddunit, ma d lferḥ-nni, neɣ la famille-nni, neɣ d acu akk i déjà keččini, tettnadiḍ ɣef yiman-ik le premier temps, mais oui. Donc, tura taggara aṭas yid-neɣ, nekkat on va essayer de s'organiser, anida ajdid ur d-yettaf ara les mêmes problèmes i d-nufa nekkni. Nekkni ur d-ittruḥu ɣur-k s axxam akini, qlil akk yiwen ad k-d-randin service ad k-yawi ar ixeddim, neɣ ayen tuɣal. Ahit mačči d la volonté, ahit d ulac, ulac la communauté merra. Ulac lḥaǧa daxel-nsen, mačči nutni llan. Akka sur le plan physique, llan lɣaci, ad twaliḍ akka Izzayriyen, ad twaliḍ les Africains partout, ad twaliḍ Aɛraben, akka, toutes les communautés llan dagi, Leqbayel surtout, mais s zdaxel i yella lḥaǧa qui ne va pas, c'est-à-dire, xtir-as i uxebbaḍ ṣaḥit, des fois, ma s-tenniḍ ara, netta yehli, kečč thelkeḍ, ad tessemyexẓarem, wa yekkat umbeɛd, amek akken, ad d-ibeggen iman-is, yuqem, kra les complexes deg tmurt n witni, de la compétition, d winat, netta annect-agi, wah Rebbi tamurt-agi, yella wamek ara tiliḍ compétitif d'une façon intelligente, anida mačči en détriment de l'idéal d'autrui. C'est-à-dire, mačči alma tuliḍ ɣef tuyat n yiwen akken ad d-tbaneḍ ɛlayeḍ. Tzemreḍ ad tiliḍ iman-ik meqqreḍ. Tura, d acu-t akkagi le conseil tzemreḍ ad d-tefkeḍ justement, imi tesɛiḍ une petite expérience, i wid ara d-yasen, neɣ i wid i yellan dagi, amek ara ɛiwnen, c'est-à-dire bac ad iɛiwen yiwen l'intégration deg jdid, ma, d'après ta petite expérience, nnan-iyi-d d akken Fuḍil iɛawen yakan imdanen dagi deg l'Ohio, akken i yezmer, akken i yessen. D acu-t wawal-ik? D'accord, c'est-à-dire, oui, on essaie de faire akka notre un minimum. Nekkini je suis victime gar akk les victimes, d immigré, nekk ur sɛiɣ ara lweqt. Mais le peu qui sert, tforsiɣ cwiṭ iman-iw, anida ad xedmeɣ lxir i wid-iw. Nekkini je suis un petit peu akka i yettwaxdam, c'est ma nature, c'est net. Mais il faut, un conseil ara d-fkeɣ i medden uqbel ad ixdem lxir, ilaq ad iẓer, il faut qu'il l'assume, yuɛer lxir axaṭer. Xaṭer l'ingratitude à gogo, ama dagi, ama dihin. Dagi ḥemmlen iqjan, imcac, par rapport, qqaren-ak lɛebd ixuṣṣ cwiya par rapport à lecɣal-agi. Donc l'ingratitude teḍher mliḥ, ma txedmeḍ yiwen lxir, baɛd ad d-tedwer fell-ak d amezwaru, ma yeqwa. Ma yeɣli kan ara d-tedwer. Et puis l'ingratitude, ça, tettuqam ciṭuḥ amdan. Donc, hata d conseil. Donc, il faut faire attention à l'ingratitude-agi au départ. Après, par la suite, ad yennam yiwen, ixdem lxir i Rebbi, mačči lɛibad akk, yettwali kan akka ccɣel, c'est des représentants de certains humains, akka sur terre, d'ailleurs. Donc, tuɣaleḍ, t'es pas sensible par rapport à win i yeqqaren, neɣ win i ixeddmen comme action. Tanemmirt i Fuḍil, ahit diɣen zemren akkagi, ad s-tiniḍ, d lɛali cwiṭ tanhart, ciṭuḥ tegnizit, ciṭuḥ c'est des outils akkagi, ad k-ɛiwnent i wakken ad tidireḍ deg tmurt-agi, c'est des petits outils, ma nezmer ad d-nini akkagi. Oui, oui, tura zzin ma yehwa-yak, zzin ma yehwa-yak, tagnizit, c'est une clé, tettili-d akk les horizons, ama deg l'investissement, ama la communication, les cultures, xaṭer ma tkecmeḍ ar dagi, ad tkumaṣiḍ ad tesɛuḍ un regard critique ɣef kullec. Wessiɛ lḥal, capitalisme, ils sont matérialistes wigi, ils ont pas la notion de la famille parce que tessineḍ ara. D ayen yeḍran nekkini personnellement. Alors le monde occidental, ilaq ad tessineḍ la langue, bla tkecmeḍ deg lkanun dagla-k akkagi, tkecmeḍ deg lkulwar n dagla-k, ad tiliḍ confortable daxel. Ma tkecmeḍ deg lkulwar n dagla-k, ddeqs les couloirs, ddeqs les contradictions i yellan, akka i d-kkaten imdeggaren, akka i yemyir tiɣmert, ayennat, ad tafeḍ iman-ik umbeɛd tenɛettabeḍ, et puis ad tuɣaleḍ fell-asen diɣen, nutni ad s-teqqarem diri-ken, netta d lluɣa-nsen ur tessineḍ ara, les systèmes-nsen ur tessineḍ, y a pas que la langue, y a le système, y a le capitalisme, y a la gérance diɣen de soi, par rapport à lweqt. Ruḥ Rebbi, ur xeddmen ara aṭas diɣen, ixeddem akka aṭas deg les usines, cwiṭ 12 swayeɛ, neɣ camion, anda tesɛuḍ lweqt ad teɣreḍ, neɣ ad txedmeḍ quoi que ce soit. Les problèmes de couple dagi, c'est-à-dire, anida yiwen ad d-yas en couple bien, sɛan lweqt. Ahi, d asteqsi d-iteddun win, justement. Tafeḍ umbeɛd d lweqt-agi akkit i tt-ixemmen, ad tesɛuḍ des problèmes de les enfants dagla-k, ad tesɛuḍ des problèmes d yiman-ik, ad tuɣaleḍ peut-être deg les délires nniḍen. Et puis, waḥ Rebbi, ixeddim d ixeddim, la famille d la famille, yorganizi yiwen lweqt-is daya. Yorganizi yiwen lweqt-is. Tanemmirt i Fuḍil. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef tdukli tadelsant-agi i qrib ad d-tlal dagi di l'Ohio? Oui, s akka-agi, yeffeɣ-d wawal belli ad tili l'association dagi. Nekkni neɛreḍ ad nejmeɛ akk neɛmel Leqbayel-agi, n Librek d izmawen à titre individuel akkagi, mais tadukli tuɛer gar-aneɣ, c'est-à-dire, ur nuɛer i tdukli. Ama deg tudrin, neɣ deg akk les daïra, neɣ lwilaya, même deg tmurt d'ailleurs, nesɛa problème-agi cwiya. Et puis par la suite dagi, i d-yusan deg New York, iqdimen i yellan dagi, surtout iqdimen i yellan dagi, deg Columbus, neǧḥen mliḥ, wa twaliɣ-ten akkagi d itran. Tamurt-agi daɣen teččur d itran, drapeau-ines déjà yeččur d itran. Wa Rebbi ad nejmeɛ akkit, ad nexdem un projet autour des besoins i ara d-yasen, autour les besoins daɣen i yellan dagi. Llan lɛibad helken, llan lɛibad ttiḥwiǧen leqraya, un coup de pouce, un contact, d awal, d ihḍar, d iqeṣṣer, ad k-id-imlil. C'est-à-dire, c'est des espaces de rencontre, ma yehwa-yak à la base. Et puis par la suite, ad yilin, ma nessaweḍ leqdic idelsanen, ad nexdem taqbaylit-agi, neɣ nekkni, ad ɣ-issinen medden deg ddunit, parce que atan vraiment ulac akk. Ad as-tiniḍ akini n Gunisak, ad as-tiniḍ deg umṭiq flan, akini, wallah, ma sliɣ akk yes-s. Ssnen ciṭuḥ l'Europe. Ccɛeb-agi daɣen, il est enfermé, c'est pas de sa faute, ɛla kulli ḥal, llan wid i ɣ-issnen gar-asen. Ya n'empêche tura, ad nexdem amek ara ɣ-issinen. Aql-aɣ dagi, tura mačči d tazmert-nneɣ kan d leɛmer-nneɣ, neɣ d temẓi-nneɣ ara ɣ-wwin, wa Rebbi daɣen ad awin diɣen d cwiya, akk ama deg l'histoire, ama deg umezruy, ama deg la civilisation, ama deg tutlayt, ama d ayen yellan. Surtout imecṭuḥen i d-yettenkaren dagi, ur d-ufin ara les repères, ulac taqbaylit, ulac les grands-parents, ttruḥun ɣer la crèche, ttruḥun, kumasen tteffɣen ɣef ufus cwiya, wa Rebbi truḥeḍ, tufiḍ adrum, ur tettuḍ ara adrum, tufiḍ ciṭuḥ n yiqcer deg uɣrum dagini, ur tettuḍ ara ansi d-tekkiḍ, deg wanisa-k, tutlayt-ik, mmi-k amecṭuḥ neɣ yelli-k neɣ ttalasen fell-aneɣ, ad sen-nesken abrid, ad ẓren d acu-ten, wa ad ten-nesɣer animi nezmer, nekkni ulac wi ɣ-isseɣren taqbaylit, ur tt-nessin ara. Nutni deg lehna ad d-afen l'association-agi, c'est un commencement, win i s-izemren xir, akken ay axir, atan ubrid zdat-s, la liberté, atan le gouvernement yettak toutes les opportunités, sur le plan matériel, kif kif, yella lxir, llan iṭabluyin, istilwa, les caméras, xedmet kan. Donc, d lweqt kan i ɣ-tt-ittekksen des fois. Donc, mi d-yusa win itezzin deg New York, nexdem-d akken gar-awen kan. Ih, c'est-à-dire, ma hwa-yak, nejmaɛ-d akken. Et puis, u mazal ad d-rnun diɣen les professionnels, imusnawen, igad yesɛan, ama deg tedrimt, ama d lǧehd, ama d lweqt. Xas yettɣama yiwen deg uxxam ur ixeddem walu, yesɛa lweqt, ifaq ara iman-is belli il pouvait participer s lweqt-nni yesɛa akken. Axaṭer llan igad s les secondes i ḥettben lewqat, et puis yuɛer cwiṭ. Tura ma tessurfeḍ-iyi kan a Fuḍil, donc, tidukli-agi, concrètement, anwa le domaine i ara tili? Mais ouais, tura, on commence kan tura deg la culture, mais par le commencement, d loisir, mais c'est pas le côté instructif dans la culture, l'éducation, something like that. C'est-à-dire, mais on commence déjà du côté loisir, un petit peu des activités, ama de la musique, ama d cwiṭ les conférences, cwiṭ. Tura, zemren nelḥeq ar dinna, mais ouais, ayen isehlen, c'est-à-dire, ad t-nexdem bla ma iḥseb-as yiwen aṭas. Mais yella wayen i yuɛren deg l'éducation, neɣ ad isɣer yiwen, neɣ ilaq tout des programmes, des espaces, mais ouais, ilaq les préparations cwiṭ. Donc, neḥwaǧ cwiṭ lweqt, en tant qu'association, belli kan neɛreḍ ad ntouchi le côté-agi éducationnel de la culture. Sinon, ayen nniḍen, la musique, neɣ ama des activités du loisir en général, ama des sorties, ama d ayen tezmer ad t-nexdem dans le cadre culturel-agi, d ayen isehlen. Tanemmirt i Fuḍil, tanemmirt-ik d tameqqrant. Donc, bla mzeyya, aql-aɣ dagi, tanemmirt-nwen kunwi, mi d-terzam ɣur-neɣ, ama d Zzin, ama d TQ5, ɛeslama-nwen à tout moment, vous êtes les bienvenus. Ṣaḥit. Tanemmirt i Fuḍil, tanemmirt-ik. Nessaram teɛǧeb-awen tvidyut-agi, nessaram teɛǧeb-awen temdint n Columbus. Ad s-nini tanemmirt i Fuḍil akk d widak i ɣ-iɛawnen. Ad wen-d-nefk ttiɛad ar nnuba i d-iteddun, qqimet di lehna.